Ini gambar apa? Gambar. Kalau kalian lihat air terjun, itu tandanya kalian tipe orang yang terbuka dan mudah bergaul sama orang. Tapi kalau kalian lihatnya beruang atau panda, itu tandanya kalian tipe orang yang suka berbohong, ingkar janji, suka ngaret kalau janjian, tidak dengerin kata orang tua, beban keluarga, dan banyak utang. Dah, tu dari tadi nampak dah, Wak, tu gambar panda dah, ndak tagak aia tajun doh. Gara-gara udah mah. Yang di atas beruang, yang di bawah musang. Masai lagi kan. Bumi gonjang-ganjing admin. Buliah, ndak buliah kato-kato kasa dah lah. Kanai dando beko. 2026 kanai dando lah nah. Gua lihat Bahlil apa dong? Janlah bawa-bawa Bahlil lo lai. Izin mijak-mijak kepala admin ya. Memang admin ko kurang aja mah. Ah, nan kalamak dek inyo se ngato-ngato urang. Nyo kecek mah tebak gambar, kironyo mangato-ngato urang nan manonton.